Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan malam hari ini bersama Seplokan Channel yang kali ini akan memberikan tutorial tentang burung kacer bahan. Ini sudah 3-4 hari yang lalu saya beli dengan harga kisaran 230 sampai 250.000. Dengan kesempatan kali ini saya akan memaparkan supaya kacer yang Anda pilih atau yang saudara pilih itu bisa menjadi kacer jawara. Ini kacernya ya, bodinya cukup lumayan, menurut saya cukup lumayan bagus. Nah, kali ini untuk durasi 4 hari yang lalu, 3-4 hari yang lalu saya sudah memapankan, atau baru saja kali ini saya mandikan pada malam hari. Pertama kali saya beli, belum pernah saya mandikan. 3 hari 4 hari yang lalu cuman saya bisa memberikan biar burung kacer bisa makan pur dan tambahan extra fooding. Untuk tahap yang pertama yaitu baru beli jangan langsung dimandikan ya sobat kicomania. Yang pertama yaitu bagaimana caranya agar burung kacer tersebut mau makan fur. Yang pertama beli fur krotosari yang halus atau leopard yang halus dicampur dengan ulat Hongkong sama ulat kandang ya. Dicampur, kalau bisa ulat Hongkong itu kan agak lumayan besar dibandingkan dengan ulat kandang. Nah, ulat Hongkongnya diremes-remes dicampur dengan pur leopard atau krotosari yang halus, dicampur-campur durasi 3 hari. Lah ini pada durasi 4 hari sudah mau makan fur sendiri. Nah, makanya malam hari ini saya mandikan sampai basah kuyup. Saya tadi sudah mandikan basah kuyup. Lah ini burung sudah tidak terlihat giras. Itu tutorial yang pertama. Berarti burung sudah adaptasi dengan kandang. Nah ini bagaimana biar tidak giras. Nah burung dimandikan dulu sampai basah kuyup. Kalau bisa sering ditambahkan extra fooding kayak jangkrik, kroto, ular Hongkong, ular Jepang, sampai ular Jerman ya. Kalau ular Jawa nggak ada. Adanya kalau bahasa Jawanya gendon itu ya. Gendon itu ada yang di pohon turi. Biasanya di dalam pohon turi itu ada gendon. Terus ada ulat yang ada di daun pisang itu ada. Sebetulnya prosesnya cukup mudah bagi kicomania yang sudah paham betul. Proses pengepuran pun nggak beda jauh dengan burung yang lainnya kayak burung murai, kacer, terus anis bata. Intinya banyak ya. Prosesnya pun hampir sama, nggak beda jauh. Tapi untuk kacer kalau menurut saya ini lebih mudah. Yang penting jangan langsung dimandikan ketika beli burung, karena sekarang pemain burung tuh ada yang burung hasil tangkapannya tuh tidak hasil tangkapan dengan jaring, tidak pulut. Akan tetapi ada yang menggunakan pancingan, yaitu yang bahaya. Kalau yang pancingan itu susah makan. Kalau beberapa hari 1-3 hari burung bisa wassalam. Nah untuk kali ini saya beli burung pertangkapan benar-benar dari Om Biokan dengan harga 230. Ini burung sudah terlihat mapan dan sudah bisa adaptasi dengan kandang atau sangkar. Tetapi proses
proses yang pertama sudah goal dengan cara bagaimana burung bisa makan pur, walaupun beli dari burung bahan atau burung ombyokan. Nah, terus ini tinggal proses pemapanan. Nah, kalau proses pemapanan seperti ini, kalau hampir ini sudah 50% mapan burung. Terlihat loncatannya tuh nggak begitu bacok. Ini burung kategori tidak bacok karena apa? Karena loncatannya itu dari 2 kaki. Biasanya kan ada beli burung yang sampai kepalanya itu berdarah kayak habis berantem. Kalau ini enggak. Ini maaf ya karena videonya saya mengambil pada waktu malam hari sehabis isya. Nah, setelah mandi biasanya kalau mandi biar cepat mapan 3 kali sehari itu kalau bisa. Maksimal 3, minimal 2. Kalau 3 itu berarti pagi, sore, dan malam. Tapi kalau waktunya repot ya pagi aja ya boleh, sore aja ya boleh, malam aja ya boleh. Kalau untuk umpamanya biar cepat mapan ya 3 kali sehari dan beri tambahan extra fooding yang cukup. Tapi jangan terlalu kebanyakan ulat Hongkong ya, itu biasanya burung akan panas dan bulu biasanya pecah-pecah berserik. Itu proses pemabungannya nanti cukup rumit. Ya, jangan lupa tekan tombol subscribe untuk melancarkan video kami. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muah.